Nagkakupon ngadto. Wala. Hinay mo. Wala kasi kanina. Ada, ada man ay. Nanay, pagtapos naman ni Miss Mami, mag-ano na kita kami? Diri, "Daddy, gawas na kami. Gusto na lang, diri naman sa kanila ako di." Di ba, Bia? Ano naman niya, gawas? Ang mga bukog, diri putong kay. Ang musay. Ang musay? Ang musay. Ang musay? Ang musay. Ano ito naanod akon, kay natakbo pag nakikita ko. Kapag gani ka, wala ko, ano, kada aga kasi dida hiya naloob. Pagkabot ko, natakbo dayon. Kanina, wala man. Oo, kumalat ko siya man. Gusto ko na. Bakit? May putol na ito. Miling na itong daga. Oo, ito. May hunter na ng daga dito na. Diri, nakukay ko na ng hunter. Para ba ko nakaon daga? Naanan. Ang barkada ng daga. Hunters na. Ba daw naman siya, di man ako nakawin mo, tara, mangawil na lang kita. Mangawil, angagda na, angagda ba? Tara. Pati nira may sapa. Kasi ang daga nga. Kaya takbaw sa hunters. Kaon na ako. Mas dako ka man ako nung kaon ta ito. Mangawil na la kita, mangawil. Mamiktik na la kita, tamsi. Tamsi man ini. Ano pa man? Manatad nira da. Alam mo ko ba manatad? Ano manatad ba? Pula? Manatad din ba? Malay ko. Manatad to. Ano, sige, ano, adlaw-adlaw. Tukmo. Iba't ang tukmo. Pero may, sige. Minunga kasi. Kawas-kawas. Oo, kaya nga akong inudil eh. Oo. Tapos, tawag niya. Di mo malugsong kami, dara manok didto. Ang sawa. Diyan sa, di mo ko muna ihaw, ako maano, bawas ang manok. Dama ni manok. Ito nga maang ka mga madali ko man diri. Tinulang sawa, panunupra in taon. Well, kaya ko nga. Di nga. Madali kasi ito mamalud-anon ito. Kaya ko, sayang, wala madakpi. Sura, sura na ang taon ito, sabi. Kaon tayo, mama, tinulang sawa. Ay, nagyakan ka. Nagyakan ka. Ay, tinula. Parang ano pa rin taon, mama? Yan, tulkaw sisi. Kay manhalas. Kali naman kami. Ba, ikaw, nakaon ka man sisi? Ikaw naman sisi. O, pag nagugutomon kamo, may mga ano dida, tinapay, ha? Rambutan pa nga, eh. Rambutan pa. Pagka, ano, nagugutom ka. Palitan ko kasi ito, ang mama, kakulop, ma. May rambutan naman yan naman. Palit daw ko doon, dito. Ano nga nandun? Kabalo ka ba tanga ito, ma? Damo ng tubak. Nakatubak talaga ito na kay matamis kasi. Napasuho sila kasi ngayon si Dennis. Sunod na la pag-harvest. Harvest na la. Magtanom ako ko sarili kong kamay. Hay, di man an ito. Kasi hindi kami pare-pareho ng mga enerhiya eh. Alam mo, may mga energy Tatanom ba di pa po? Tapos na ba di yung tatanom? Si mama, ano pa rin pa kuno? Ayaw kaunan ko nga da. Buligan ko ni Dennis pa. Buho la. Pero hindi pa man yung pamuho. Imposible, gamay lang ang buho ni Dennis. Wow. Fresh, di ba? Lupay ka naman mag-ano. Gipalit ini? Mami? Gipalit? Yes, kay waray pa kita ito tanom. Tama na. Tanom ni Papa ito, namunga. May ubos na ba? Wala na? Para namunga. Ginhigtan man ni Dennis an karabaw. Ta, isab-sab daw. Magrati. Wow, rambutan. Ala, oh. Kauna, dako la kadurog. Ay, sawsawan. Para sawsawan. Wala na yung asin. Pwede na nga, may tuyo pa. Tabangay yung manok na akong lulutuin, akong marinaan. Yan ang kainin mo para ang ubo mo. Tanggal. Nasa mani? Adi pa, oh. Sayang. Mami, pwede ko i-snack ini ha school? Ano man, problema. Pero huwag ka kumain ng habang nag-ano si teacher mo, ha? Gan, ikaw na recess. Recess naman kami. Stop time, recess. Paano ba itong patod namon nga? Ay, si Donald. Ano? Abi. Balon pa doon ito. Agoy! Mamaya. Tapos? Balon nira pa doon ito ba? Di, siyempre, amon, so, an amon balay, ani dinhi. Adto danos nira, kuan. Didto gud may proper pa. Eskwelahan. Oo, sir, ako nga. Sige man, hupo-hupo. May klase man, nira gid hinilisyo. Sige, kikinaon na niya ba? Di ba, wala ka man dyan eskwela? Oo. Nga ba? Grabe naman. Grabe. Ikaw rin talagang pinaaral sa ano? Kung kabutuan mo mag-iisip. Oo. Baka si Ida na nakaano dito. Di ko maaram kay nung dito ko ginpa-enroll ni Papa Sentral. Siguro pag daycare kasi nakon, tulo ako nila. First time ba? First in the family. Ako man gud talaga first in the family, di? Always. First nga ano, nga professional, di ba? Tuyok na lang ako. Ready? Wala gud ako ni mama nga dati sa pagpa-school lang dito nga ano. Daycare la gud, oh. Oo, ba't yung mga kabatuan nga? Tapos, dito, at early age, nakaano ko hin self, ano, self, ano ba? Dependent. Dependent. Ay, itong grade 1 ka, ikaw lang usa masulod sa eskwelahan, first time nimo nga ano kay to. Nga, di ka maaram itong lugar. O, pero kung playground na ito naman, liti gud ito. Ano ito, Rasilin? Pagkadto nira grade 4, nga uwat. Kun ngain-ngain nanunudoy, kaawag ito pantal. Marusik. Wala man na. Aw, grade 5 ngayon. Nag-iisip yung mga kapatid mo eh. Sabi nga, "Pa, dito ako sentral." Ito ba ni Iday? Diri kay pag grade 4, o pag grade 5, dito naman hira tanan. Kay waray man grade 5 nga dadi. Grade 4 man la ito. Kuan man gud la ito dati. Ito nga eskwelahan. Ano, ngaran kay ni? Eskwelahan, mami? Kun diri ba complete? Kuan la ito iya, abriha daw, adi. Tawag ito? Iya, elementary. Kuan hiya, ito. Ang tawag ito, basta diri kompleto. Ambot, malimot ako. Extension na? Danos. Yan na naman, ito na Danos. Danos Elementary School. Danos Community. Diri, bagan yan. Ambot, nangalimot ako. Basta mo na ito. Danos, Danos. Danos. Ano to? Ano, parong an aton kalayo, nak. Pati Kasi andi din, naparong na liwat. May-ada pa man aso. Taon ko daw kung nag-ano na. May usok pa, nak. Paray na. Tabi, tabi, tabi. May kuan pa man gamay. Ano, anak, bakit ganyan? Tingnan mo dyan. Don't worry, kay babaguhin natin itong payag. Magiging balay na ito para din toro. Ina, Daddy, ano nga ni Daddy bago kumano? Higda ka ni bago gumawa. Pwede, pwede. Maraming gawain yun. Kailangan may aso nga dilibong kay an lamok. Ano, so, tugad la ito ba? Haring-haring. Dili mag-ano ka doon ng kabataan ng lamok. Kaya naman.